Take away-nya. Hah? Di take away. Woi. Di jing. Kan ditanya Len makan di sini. Take away. Oke, anjing. Dibawa keluar di kelas-kelas nak kasih pada. Ini dilarang membawa minuman, kita bawa minuman gitu. Dikali. Di situ kan ada peraturannya tuh. Larang membawa makanan minuman, ini bawa nih. Pelanggaran nih. Ese. Jadi aku udah di rumah dan aku mau makan mie gacoan ya. Kemarin kita udah mukbang apa itu gacoan ya. Sekarang beli lagi gacoan. Ini dikasih sama kakak sih. Soalnya tadi istrinya beli gacoan jadi dibeliin juga sama kakak. Nah ini ada apa ini namanya? Kayak nugget gitu ya guys. Setelah guys, tanpa basa-basi kita langsung aja makan malam pakai gacuan. Sebenarnya nggak boleh juga ya sering-sering makan mie. Ini emang mie-nya tuh nggak guruntul kayaknya. Gak tahu ini dibeliin sama kakak Apple berapa ini ya. Sebenarnya banyak ya di outlet yang pinggir-pinggir jalan gitu ya. Cuman kalau gacuan tuh dia punya khas dia. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Aduh, makan malam lagi ini mahnya. Kumaha tepuk karbohidratnya. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Suapan pertama. Pedas cok. Wah ini level berapa ini? Kok pedasnya? Nggak ketukar apa? Pedas euy.
Ini caosnya keluar. Khas gacoan ya caosnya. Bismillah. Wah, pedas ini. Serius. Ngancurut nggak ya? Pedas cowok ini. Nggak biasanya ini level 3. Pada pesannya level 4 gitu ya. Biasanya nggak sepedas ini loh. Pedas banget loh. Ah, baterai 10% lagi. Terus berapa ini ya? Pedas banget ini. Wah.
Meler aku. Susah kali. Habis. Nah, ini ya. Dicampur tempe ya kalau ini. Alhamdulillah ya, habis. Benar-benar pedesnya. Level 3 apa ya? Kok enggak, kayaknya enggak kayak gini deh. Nggak tahu nih besok lanjut apa enggak ya. Oke, nanti kita bakalan nge-vlog lagi ya. Kita makan lagi. Jangan lupa untuk like and subscribe. Thank you. Makasih, hatur nuhun buat yang udah nonton. Jangan lupa share-nya, oke. Bye bye. Sampai ketemu.